السلام عليكم أعزائي متابعي قناة تعلم واستفيد. اليوم غادي نشوفوا صفحة 185 من كتاب اللغة الفرنسية Les apprentissages en français مستوى 6 ابتدائي. Évaluation et consolidation, 3e semaine, unité 6, santé et maladie. 3e semaine الأسبوع الثالث من l'unité 6 أي من الوحدة السادسة. سونتي اي مالادي الصحه والمرض. قلنا هاد الوحده السادسه غادي تكون كامله متعلقه ببعض الامتحانات التجريبيه باش توجدكم الامتحان الموحد. التمارين ديال اليوم غادي يكونوا في لا غرامير. دونك نبداو بلا بروميير كيسيون. السؤال الاول انتور لي كومبليمون سيركونستانسييل. مطلوب منا هو اننا هنا عندنا 4 ديال الجمل، مطلوب منا اننا ندوروا على لي كومبليمون سيركونستانسييل. مثلا حنا بالعربيه كنقولوا ظرف زمان، ظرف مكان. مثلا ظرف مكان عندنا بالفرنسي هو الكومبليمون سيركونستانسييل دو ليو، ظرف الزمان لو كومبليمون سيركونستانسييل دو طون. ولكن في الفرنسي عندنا واحد اخر اللي سميتو لو كومبليمون سيركونستانسييل دو مانيير، يعني هو ما كاينش بالعربيه ولكن نحاول نترجمها لكم بالعربيه. هو ظرف الكيفيه، هنا ما كاينش بالعربيه ولكن انا غير ترجمتها لكم. في الفرنسي عندنا ثلاثه، عندنا الكومبليمون سيركونستانسييل دو ليو ديال او دو طون او دو مانيير. نقراو الجمل. A. Le malade est venu à l'hôpital. B. Tôt le matin, nous nous réveillons. C. Le médecin a parlé longuement. D. Il travaille avec soin. Je relis. Le malade est venu à l'hôpital. المريض جاء إلى المستشفى. Tôt le matin, nous nous réveillons. يعني في الصباح الباكر حنا فقنا. C. Le médecin a parlé longuement. يعني الدكتور تكلم طويلا. D. Il travaille avec soin. هو زعما كيخدم بعناية. مطلوب منا قلنا في السؤال اننا غادي ندورو الكومبليمون سيركونستانسييل دو ليو، الكومبليمون سيركونستانسييل دو طون او دو مانيير. A. Le malade est venu à l'hôpital. Le malade est venu à l'hôpital. فين هو الكومبليمون سيركونستانسييل؟ دونك هو à l'hôpital. اش من كومبليمون سيركونستانسييل؟ هو دو ليو ديال المكان، ظرف المكان. Le malade est venu à l'hôpital. المريض فين جا l'hôpital. Le malade est venu à l'hôpital. دونك غادي ندورو على à l'hôpital. À l'hôpital هو le complément circonstanciel de lieu. La phrase B. Tôt le matin, nous nous réveillons. في الصباح الباكر نحن استيقظنا. فين هو le complément circonstanciel؟ هو tôt le matin. Donc اش من complément circonstanciel؟ c'est un complément circonstanciel de temps كيبين لينا الزمان. قلنا هنا في الصباح الباكر نحن استيقظنا. Donc tôt le matin. C'est le médecin a parlé longuement. الطبيب تحدث طويلا. فين هو الكومبليمون سيركونستانسييل؟ هو longuement. longuement c'est un complément circonstanciel de manière، يعني كيشرح الكيفيه كيفاش هضر الطبيب، هضر طويلا longuement. D. Il travaille avec soin. كيفاش كيخدم بعنايه. دونك le complément circonstanciel هو soin. ou soin c'est un complément circonstanciel de manière. Je répète, le malade est venu à l'hôpital. À l'hôpital, il y a le complément circonstanciel de lieu. Tôt le matin, nous nous réveillons. هذا هو أيضا le complément circonstanciel de temps لأن كيبين لنا الزمن. C. Le médecin a parlé longuement. Ce médecin a parlé, le médecin a parlé longuement. Donc longuement, c'est le complément circonstanciel de manière. D. Il travaille avec soin. Soin, c'est le complément circonstanciel de manière. Nous la question 2. Question 2. Classe en 3 colonnes les expressions suivantes selon qu'elles peuvent être compléments circonstanciels de lieu, CCL, de temps CCT, de manière CCM. Classe en 3 colonnes. قال لك رتب في هاد 3 ديال الخانات اللي عندنا هنايا les expressions suivantes، العبارات التاليه selon qu'elles peuvent être compléments circonstanciels de lieu. يعني واش يقدروا يكونوا compléments circonstanciels de lieu قلنا ظرف مكان، ولا de temps ظرف زمان قلنا de manière ديال الكيفيه. هنا عطينا les expressions suivantes en quelques minutes au sommet depuis 3 jours avec soin ce soir sans effort soudain. En quelques minutes في بضع دقائق au sommet في القمة depuis 3 jours خلال 3 أيام avec soin بعناية ce soir
هذا المساء son effort دون مجهود soudain فجأة. نبداو بأول كلمة عندنا en quelques minutes بعد دقائق. دونك بضع دقائق راه باينة أنها temps دونك زمن. غادي نكتبوها هنا في الخانة ديال le complément circonstanciel de temps. هنا عندنا au sommet في القمة دونك راه باينة في القمة راه باينة lieu غادي نكتبو au sommet. complément circonstanciel de lieu يعني ديال المكان depuis 3 jours خلال 3 أيام. إذن أيضا بين زمن دونك فين غنكتبوها في الخانة ديال le complément circonstanciel de temps depuis 3 jours avec soin بعناية. كنقولوا واحد دار مثلا هذا العمل بعناية دونك راه c'est un complément circonstanciel de manière avec soin. شنو عندنا هنايا ce soir هذا المساء ايضا راها كتبين الزمان غادي نكتبوها في لو كومبليمون سيركونستانسيال دو طون سو سوار. سون ايفور بدون مجهود. كنقولوا بدون مجهود مثلا انا حفظت بدون مجهود انا حفظت سون ايفور يعني راه ديال الكيفيه غادي نكتبوا سون ايفور هنايا في لو كومبليمون سيركونستانسيال دو مانيير. شنو بقات لنا اخر حاجه سودان فجاه ايضا كتبين لنا الزمان دونك سودان راه سي ان كومبليمون سيركونستانسيال دو طون. Je relis au sommet d'un complément circonstanciel de lieu. Le complément circonstanciel de temps, je l'ai fait en quelques minutes, depuis 3 jours, ce soir, soudain. Complément circonstanciel de manière, elle l'a fait avec soin, elle l'a fait sans effort. Nous avons la question 3. Question 3. Écris une phrase avec une de ces expressions. المطلوب منا في هذا السؤال شنو هو اننا نكتبوا واحد الجمله باستعمال هاد لي زيكسبرسيون اللي كانوا عندنا في الجدول. دونك غادي نكتبوا جمله فيها وحده من العبارات يا مثلا en quelques minutes يا au sommet يا depuis 3 jours يا avec soin يا ce soir يا sans effort يا soudain. donc écris une phrase avec une de ces expressions. نعطيك جمله مثال وكل واحد فيكم يقدر طبعا يقول يكتب الجمله اللي بغا. Il souffre d'une grippe depuis 3 jours. Il souffre d'une grippe depuis 3 jours. هو يعاني من واحد نزلة برد depuis 3 jours. منذ 3 أيام. دونك شنو استعملنا هنا؟ استعملنا هاد الاكسبرسيون هادي depuis 3 jours اللي هي complément circonstanciel de temps. Nous avons la question 4. Souligne l'expression de la cause. souligne l'expression de la cause يعني نطلب منا اننا نسطروا على العباره اللي كتدل على السبب. هنا عندنا 4 ديال الجمل غادي نقراهم كاملين. A. Elle se sent malade car elle a attrapé froid. B. Tu te sens reposé parce que tu as pris une douche. C. Puisque tu es vacciné, tu es immunisé contre la tuberculose. Elle est en bonne santé grâce au sport. نشرحوا. Elle se sent malade car elle a attrapé froid. هو كيحس براسو مريض حيتاش ضربو البرد. B. Tu te sens reposé parce que tu as pris une douche. انت كتحس بالراحة حيتاش دوشتي. Tu as pris une douche. C. Puisque tu es vacciné, tu es immunisé contre la tuberculose. بما انك فاكسيني يعني بما انك يعني خديتي التلقيح ديالك tu es immunisé يعني عندك واحد المناعة contre la tuberculose اللي هو مرض السل. D. Elle est en bonne santé grâce au sport. هو بصحة جيدة بسبب الرياضة. دونك فينا هما لي زيكسبرسيون دو لا كوز اللي عندنا هنايا. عندنا il se sent malade هو كيحس براسو مريض علاش؟ حيتاش ضربو البرد. دونك كار هي ليكسبرسيون دو لا كوز. كار راهي عندها الميم سونس ديال باسكو. B. Tu te sens reposé انت كتحس براسك مرتاح علاش؟ باسكو حيتاش tu as pris une douche حيتاش خديتي واحد الدوش. دونك ليكسبرسيون دو كوز هنايا فينا هي باسكو. C. Puisque tu es vacciné, tu es immunisé contre la tuberculose. بما أنك ملقح انت راه عندك واحد المناعة contre مرض السل. دونك فينا هو ليكسبرسيون دو لا كوز عندنا puisque بما أنك. D. Elle est en bonne santé grâce au sport. هو بصحة جيدة بفضل الرياضة. دونك علاش هو بصحة جيدة؟ بفضل الرياضة. دونك l'expression de la cause عندنا هنايا هي grâce au. Nous avons la question 5. Ce bébé n'attrapera
Afin de je lis la question. Écris deux phrases avec des expressions de la cause. Écris deux phrases avec des expressions de la cause. اكتب جملتين نستعمل فيهم les expressions عبارات كتدل على السبب. يعني ايضا عاوتاني في هاد لا كيسيون نتوما تقدروا تكتبوا الجمل اللي بغيتوا ولكن هاد الجمل هما كمثال. Donc ce bébé n'attrapera pas la tuberculose parce qu'il est vacciné. Ce bébé n'attrapera pas la tuberculose parce qu'il est vacciné. يعني هذا الطفل الصغير ما مرضش بلا tuberculose يعني مرض السل parce qu'il est vacciné لأنه ملقح. Voilà parce qu'il est vacciné. الجملة الثانية il ne va pas à l'école car il est malade. هو ما مشاش للمدرسة حيتاش هو مريض. Je relis. Ce bébé n'attrapera pas la tuberculose parce qu'il est vacciné. La deuxième phrase, il ne va pas à l'école car il est malade. دونك اعزائي متابعي قناه تعلم مستفيد، كانت هذه الصفحه 185 من كتاب اللغه الفرنسيه لي زابرونتيساج اون فرونسي المستوى 7 ابتدائي.